Majo cool, ech, also ech gi jo souwisou Coursen zu Iechternach op der Musekschoul, dat heescht, dat ass elo net eppes ganz Neies. Et ass natierlech ëmmer nei mat engem neie Schüler, ne, also mat engem, mat engem Drummer, deen ech nach net kenne virdrun. An ne, ganz positiv. Ech si frou, wann ech iergendeppes ka soe wat, wat si nach net wëssen oder wat, wou se iergendeppes domadder kënnen ufänken, ne. A kann een dann an enger Stonn esou vill vermëttelen? Et ass schwéier, well s de net weess onbedéngt, wat dee scho weess oder wat s de, ob s de elo vläicht iergendeppes ziels, wat dee schonn dausendmol héieren huet oder net. Mä dach, du kanns an enger Stonn immens vill natierlech man. Du kanns natierlech net alles man, dat ass kloer. Mä ech versichen e bëssen, virun allem iwwer iwwer d'Basics ze schwätzen, wat am wat wichteg ass, zemools an enger Band, an dann e bëssen iwwer wat een nach kann üben oder wat een, e puer technesch Übungen einfach. Et sinn immens jonk Leit, hie war elo 19, mengen ech, dee virdru war och 19, dat heescht, jo, also Potenzial hu se alleguerten. Ne. Et ass natierlech, kanns de ëmmer, et hänkt dervun of, wéi vill Zäit s de an däin Instrument investéiers, da gëss de natierlech deementsprechend besser. Ne. Mee se spillen awer cool Musek, se hunn eng cool Band, dat ass souwisou ëmmer dat, dat, also als Drummer, ech fannen et ëmmer langweileg, wann s de eleng spills, ne, du brauchs schonn eng Band fir eppes ze maachen an si hunn dat, dat heescht, et ass. Potenzial bis zum, bis an d'Onendlechkeet, wann s de wëlls, jo.